Haleluya. Buku ya Ruth mani chapter 1 verse mani 1 to 5. Hi hlayeleni yona. Hi ya ta aka buku ya Ruth chapter 1 hi sungula ku hlaya ka verse 1 hi fika na yona ka verse 5. Nhlokomhaka hi leyi ta Elimeleke ni ndyangu wa yena. Eminkarhini ya khale loko tiko ra ha fambisiwa hi vaavanyisi, ku ve ni dyandza etikweni. Wanuna un'wana wa muti wa Betlehema etikweni ra Yuda a rhurhela etikweni ra Mowabu swin'we ni nsati wa yena ni majaha ya yena mambirhi. Vito ra wanuna loyi a ri Elimeleke, nsati wa yena a ri Nawumi. Mavito ya majaha lamambirhi a va ku i Mahaloni na Kiliyoni. A va ri va le Efrata, kusuhi ni muti wa Betlehema eYuda. Va fikile etikweni ra Mowabu va aka kona. Endzhaku ka sweswo, Elimeleke nuna wa Nawumi a fa, kutani Nawumi a sala ni majaha ya yena lamambirhi. Majaha lawa ma teka vasati exikarhi ka Vamowabu, un'wana a ri Orpa loun'wana a ri Rhuti. Va tshama swin'we malembe lama lavaka ku ringana khume. Kambe Mahaloni nuna wa kambe Mahaloni na Kiliyoni va fa havambirhi. Kutani Naomi a sala a feriwile hi nuna ni vana va yena lavambirhi va xinuna. Amen. Hi hlayeni ka Ruth chapter number 1, hi sungula ka verse number mani? 1 hi fika na yona aka verse number 5. Haleluya. A hi khongeleni. Xikwembu a ku khensa tintswalo rirhandzu a swi teki ndhawu hi vito ra Yesu. Amen. Jesu ndidzi hina labuti lamo lamo Jesu Jesu ndidzi hina labuti lamo lamo Lia Lia Lama A hi beleni Xikwembu xa hina mavoko. Hi hlayile ka Ruth chapter number 1 verse 1 ku fika aka 5. Lava ku ya dyondzisa ehansi ka nhlokomhaka leyi nge tshama evukoneni bya Xikwembu. Tshama evukoneni bya Xikwembu. Mabubutsamata tshama evukoneni bya Xikwembu. Timheho ti ta tshama evukoneni bya Xikwembu. Swo tika swi ta tshama evukoneni bya Xikwembu. Laha hi hlayeke kona hi twa hi muti lowu nga tsandzeka ku tshama vukoneni bya Xikwembu hi ndlala. Va humesiwa vukoneni bya Xikwembu hi dyandza hi mhaka ya ku atikweni a ka ha ri na swakudya. Mhaka yeleyo yi va humesa evukoneni bya Xikwembu. Vamowabu a va tekiwa va ri rixaka leri nga rhukaniwa, the Moabites. Hi mhaka ya ku Vamowabu loko ku hisiwa tiko ra Sodoma na Gomora, nsati wa Lota u hundzuke a langusa ndzhaku a hundzuka tshuka ra munhu. Se Lota a baleka na vana va yena va vanhwana vambirhi. Se loko a ri na vana lavaya, hi laha se a nga kuma vana na vana va yena, ivi ku huma rixaka ra Vamowabu. Ma twa ku ri tisi kwihi rixaka leriwani? I rixaka leri nga humesiwa hi papa na vana va yena va vanhwanyana. A ri tangi kahle. Se Xikwembu xi endla ku xi zondha rixaka ra Vamowabu. Vamowabu va hundzuka valala aka Vaisrayele. Se Xikwembu xi tlhe xi lerisa xi ku, hambi mi yo tsaka njhani, mi nga yi mi ya teka vavasati erixakeni ra Vamowabu. Se tiko ra Mowabu a ri ri ehasi akoveni, Jerusalema yi ri tshaveni, na sweswi yi tshamise swona Jerusalema yi le tshaveni, Mowabu a yi ri hansi. Vanhu lava nge le Jerusalema va vona Mowabu yi ri le hansi ka tshava leyi, ku fana na leswi Sixopo tshava yi nga tshamisa swona. Loko mi ri laha henhla mi vona swimitani le hansi le. Se hi leswi Mowabu a yi vonakarisa xiswona. Se vanhu va le Mowabu a va navela vanhu va le Jerusalema kumbe a Betlehema. Kasi na lava se va le Betlehema va navela vanhu va le Mowabu. Se ku ba karhi a hi ngo karhi. Karhi. Ma tiva ka pfa ku ba karhi. Mi nga rivali nhlokomhaka ya hina yi ri tshama kwihi evukoneni bya Xikwembu. Ku ba karhi a Betlehema swi vula ndhawu ya xiku. Betlehema swi vula ndhawu ya laha bekara yi sukelaka kona. Betlehema i ndhawu ya swakudya. Betlehema i ndhawu ya leswinene. Yi ri ku va ni dyandza aBetlehema. Ene aBetlehema Hi laha mi khonektaku kahle na Xikwembu. Hi laha Jerusalema yi nga kona. Hi laha tempele ya Xikwembu yi nga kona. Mara ndlala, ndlala yi endla ku muti wa wanuna loyi a vitaniwa Elimeleke, loyi a teki Nahumi A ri na vana va majaha vambirhi, va pulana ku swa antswa hi rhurha aBetlehema hi ya tshama atikweni ra Mowabu, la Xikwembu xi nga swi lavi ku va tshama kona. Mara va susiwa hi ndlala. Se va pulana. Nuna u byela nsati ku se ha rhurha na vanhu va ta endla yini loko nhloko yi za yi vulavula va boheka ku landzelela lava mani va nga va va hlamarile ene vito ra yena Nahumi ri vula leswinene leswo saseka leswo tsakisa mara hambi swi ri tano va rhurha va ya endhawini ya le Mowabu va fika ka ndhawu lezi tele Mowabu. Hi tele ku lava xitandi, mi huma kwihi? Hi huma Jerusalema. A leswi hina hi navelaka n'wi ve le Jerusalema, se mi lava xitandi lava ku hayi hi lava ku tshama kona. Ivi va sungula ku maka, va tshama endhawini ya le Mowabu. Lava nga lavekiku, Xikwembu xi nga va laveki. Va susiwe Betlehema hi ndlala. Va hume vukoneni bya Xikwembu hi ndlala. Va hume vukoneni bya Xikwembu hi vusiwana. Va hume vukoneni bya Xikwembu hi ku pfumala. Va hume vukoneni bya Xikwembu hi ku vona ku swilo a swa ha fambi kahle, tipitsa a ta ha dyiwi, leswiya na leswiya a swa ha dyiwi. Va ku kumbe le Mowabu le ka antswa hi ya kona. Loko va fika va tshama eka ndhawu ya karhi va nhlokomhaka ya hina yi ri tshama evukoneni bya Xikwembu, u nga humi evukoneni bya Xikwembu. Loko va fika va tshama, nuna loyi a nga va rhamba a lova. Sala vana va majaha na yena Nahumi kwalaha tikweni. Vana lava va teka vavasati. Loko va teka vavasati ku nga Orpa na Rhuti, mukhegulu a tsaka ku kumbe xivongo xi ta pfuka muti lowu ya mahlweni. N'wana lowa jaha o lova, a ku na n'wana mutini. Loko va ha rila nkosi, mi nga rivali, se Nahumi u rile nkosi wa nuna a rila na nkosi wa n'wana. Swi humelela within 10 years. Kwalaha ka malembe ma kwalaha xikarhi ka 10 years laya, nuna a lova, n'wana lowun'wana a lova wa jaha. Loko a ha rila laha, ku lova na lowun'wana n'wana wa jaha. Vanhwanyana lavaya va sala va ri hava vana. Twanani xiyimo, swi vangiwa hi ku huma evukoneni bya Xikwembu. Ku kumeka ku vanhwanyana lavaya ene a va tekiwi kwalaya Mowabu, a ku ri vanhwanyana va le Mowabu. Se loko a langutile Nahumi, u ri eka vanhwanyana lava, Hi ku n'we mi tshama kwala Mowabu, why mi nga tlheleli ka va ka n'wina mi vhe mi ya makaya? A ni wena le ka n'wina, wena Orpa hi lahaya, wena Ruti ka n'wina hi lahaya. Se yanani makaya, hi ku mi ni nge he mi bebuleli vana lava nga ta mi teka. Tlhelani. Se yi ri loyi Nahumi a twa ku le Betlehema va nga suka kona le, swakudya se swi wihi hi matimba. U nga suki vukoneni bya Xikwembu. Se va byeriwa ku le vukoneni bya Xikwembu le mi nga tsutsuma kona swilo se swi tshamisekile. Se loko a ri 10 years na kamara ya wena ka va ka hina hi na muxaka wa vo Orpa na muxaka wa vo Ruth. Orpa loko a twa ku tlhelani o tswotswa n'wingi wa yena a tlhela. Ku na vanhu lava nga ta mi tswotswa ingaku va mi rhandza kasi hi loko se va kha va famba va mi siya vuton'wini. I muxaka wa vo Orpa wolowo. Wu ta mi tswotswa mi tsaka kasi wu ri bye bye. Mara Ruth u ri eka Naomi, La u yaka kona, na mina ni ya kona. Xikwembu xa wena xi ta va Xikwembu xa mina. Laha u nga ta tshama kona, ni ta tshama kona. Leswi u nga ta dya swona, ni ta dya swona. Laha u nga ta fela kona, ni ta fela kona. Laha u nga ta lahliwa kona, ni ta lahliwa kona. Na ku namarhela. Ivi a landzelela, a tlhelela eBetlehema. Vanhu va n'wi vona a ta hi le kule. Va ku, A hi yena Nahumi loyi na? A ku, Mi nga ni vitani Nahumi, ni vitaneni ku hi mina Mara, hileswaku ku bava, hi ku lomu ni humaka kona ni hlangane na ku baveriwa. U na stress xo famberiwa hi nuna, a va na stress xo famberiwa hi vana vambirhi va majaha. Xiyimo a xa ha ri kahle ku luzekeriwile ko va mukhegulu a nge te taniya. Va tlhelela a kaya. A ku ni vitaneni ku hi mina mara. Mara Xikwembu xi nga Xikwembu xi tlhe xi fika xi va amukela xi va pfuna vutomi byi ya emahlweni. Byelana mi nge le kusuhi na vona ku mi nga humi evukoneni bya Xikwembu. Va byele mi ku tshamani evukoneni bya Xikwembu. Aleluya. Ma tiva vanhu hi ku ka va nga tshami evukoneni bya Xikwembu va hupa na mikateko leyi a va fanele va yi kuma. Ku humanyana mi luza matimba ya mali wo kwetsima. Position leyi Xikwembu xi va ku xi ni veki ka yona. Xi lava ku mi katekisa mi ri ka yona. Loko mi ri vukoneni, tshamani vukoneni. Mi nga humi vukoneni bya Xikwembu. Hi nga humesiwi evukoneni bya Xikwembu hi swiyimo swa misava leyi. Hi nga humesiwi evukoneni bya Xikwembu hi ku pfumala laha misaveni. Hi nga humi evukoneni bya Xikwembu hi ku lavaya va na swo karhi mina ni hava, ivi swi za swi ni humesa evukoneni. Van'wana va huma vukoneni bya Xikwembu va za va ya kokakoka na tinyoka va tlele na toho tindlwini. Why? Va humile vukoneni bya Xikwembu. Vanhu vo tala va huma vukoneni bya Xikwembu va endla swo ka swi nga tolovelekangi, va luza power, va luza mikateko, va luza leswi a va fanele va swi kuma hi mhaka ya ku va hlangane na swiyimo swo karhi evuton'wini. Ndyangu lowu wu huma vukoneni bya Xikwembu, mara within 10 years muti a wu hangalakile. Va ka hina a hi tshameni evukoneni bya Xikwembu. Ma tshama na? Mulenzhe dakani mulenzhe nḓilani a swi laveki. Mulenzhe nḓilani mulenzhe dakani a swi laveki. Ye Jehovha a ku loko u hisa hisa. Loko u titimela titimela. U nga kufumeli. Hi ku lavo kufumela ni ta va kapfunya mina Yehovha. Se lwana hi matimba ku tshama evukoneni bya Xikwembu. Lava nga tshama va kuma leswi nga swa vona. Lava tshamaka va amukela leswinene hi ku tshama. Hi famba swin'we kereke ya Hosi. Tshama vuton'wini bya Xikwembu. Va katekile lava va nga tshamiki na lava sandzaka Xikwembu. Lava nga vulavuliki ku biha hi Hosi Xikwembu. Lava tshamaka ehansi ka ndzhuti wa loyi a nge le henhla-henhla. Hikuva lava va ta kateka. Ma tshama vukoneni na? Van'wana loko mi twa ku hala ku ringesiwa leswi mi tsutsumela kona mi ya ku ringeseni. Mi twa hala ku ringesiwa leswi mi tsutsumela kona mi ya ku ringeseni. Swi lava ku tshama. Swa n'wina swi ta kumeka. Swi lava ku tshama. Ku fana na Joshua a nga byeriwa ku sala kwala na vuya sweswi ivi a tshama ivi a vuya a promotiwa. Ma tshama na evukoneni bya Xikwembu. Twanani kereke ya Hosi. Loko mi ri vukoneni bya Xikwembu, ivi mi huma vukoneni bya Xikwembu mi nga tshami, mo ni ku eka n'wina, mi titlherisela ka zero se. Loko mi vuya, a ma ha tekiwi tanihi munhu wo tshembeka lowa khale, mi tekiwa tanihi munyuwani loyi a fanelaka a sungula ku train-iwa kusuka hansi. Se leswiya mi nga swi endla malembe lamo tala swi va swi fofetekile hinkwaswo. Aleluya! A hi tshameni. A swi olovi, mara ho fanele ku tshama. Aleluya! Marta na Mariya, Yesu wa va vhakela emutini. A ku ri vamakwerhu wa Lazaro lava. Loko a va vhakela, Marta, munhu ku eka n'wina, nama i mani loyi a nga ya tshama milengeni ya Yesu kambe i Mariya ne? Marta a ri busy na ku lunghisela lunghisela. Aleluya! Loko a ri karhi a lunghisela, Mariya a hlawula ku ya tshama kwihi? Emilengeni ya Yesu. Ma swi tiva ku Mariya swi vula yini? Mariya swi vula lwandle ra maxangu. Mariya swi vula lwandle ra ti-problem. Mariya swi vula lwandle ra ntshikelelo. Mariya swi vula lwandle ra leswo tika. Lwandle ra switlhavi, lwandle ra leswo vava. Se loko ku fika Yesu, a vha a swi vona ku hayi, lwandle ra leswo tika ri ta suka namuntlha. A ya a ya tshama kwihi? Emilengeni ya Yesu. A tshama, a yingisela leswi humaka enon'wini wa Yesu. Marta a ka gingirika gingirika ya ha ri na A za a vilela a ya ka Yesu Kreste, a ku, Hosi, a wu vuli nchumu loko ni ku ni tirha ni ri nexe ni gingirikela vayeni, loyi a yo tshama laha a nga ri ku endleni ka nchumu? Yesu a ku, Marta, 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 u tikarhatela yini hi swilo swa misava leyi? U tikarhatela yini hi leswiya na leswiya? Kasi loyi u endli swilo swa right ku ta a ta tshama la milengeni ya mina la. U langhi swilo swa kahle hi mhaka ya ku leswi a nge le ku swi kumeni a nge tekeriwi swona evuton'wini. Kasi wena u tikarhatela swa hava leswi u nge le ku swi endleni. U le ku gingirikeni hala na hala. Ene phela Yesu a ta mi tshika mi gingirika mi lunghisa swakudya loko mi yisa a ku ni xurhile. Moya lowo kwetsima se wu fikile endzeni ka yena. Mi tlhela mi hlamala ku leswi ku nga yena a nga hi rhuma ku hi ya xava swakudya, loko hi vuya na swona u ri yena u xurhile. U xurhile moya lowo kwetsima. I Yesu yoloye. Aleluya. Se swi lava ku tshama evukoneni bya Xikwembu. Vantshwa va mina, a hi yimiseni mavoko ni mi vona. Young people, thank you very much. You are strong and energetic. Tshama evukoneni bya Xikwembu. U nga suki. Hambiloko ku ta vantshwa van'wana va zama ku ku minula, va zama ku ku susa evukoneni, tshama evukoneni bya Xikwembu. Van'wana vantshwa hi ma-December va huma vukoneni, u ta kuma va khome mabodhlela na vona va kha va dedelela. A tlha loko ni hundza, pastor ku ni n'wi vona hi January lexi nga ta ku hlamarisa u koxa xikhongelo xa January hi ndlela yin'wana hi ya ku tibasiseni ka leswiya swa December sweswo i ku tsandzeka ku tshama evukoneni bya Xikwembu tshama loko u tshama vukoneni bya Xikwembu swa kahle swi ta endleka loko u tshama vukoneni bya Xikwembu swa matimba swi ta endleka tshama evukoneni bya Xikwembu aleluya tshama Ri ri rito ra Xikwembu eka buku ya John 15 ri ri yini? Hi mina nsinya wa vhinyo, murimi i tata wa mina, n'wina mi marhavi. Rhavi rin'wana na rin'wana leri vekaka mihandzu leyinene na ri khutulela ni ri endla ku ri kota ku tswala mihandzu leyo tala. Se leri nga vekiku mihandzu ra tsemiwa ri hoxiwa entilweni ri tshwa, na rhavi leri omeke ra tsemiwa ri hoxiwa entilweni ri tshwa. Kambe loko yi ya eka mina, loko yi ya emahlweni yi ri, Tshamani eka mina, na marito ma mina ma tshama eka n'wina, kutani mi ta kombela xin'wana na xin'wana lexi mi xi lavaka. Mhaka ya ku kombela va ka hi lowu yi lava hi rhange hi tshama aka yena. Loko hi tshamile aka Yesu, na marito ma yena ma tshama aka hina, se hi na matimba yo kombela xin'wana na xin'wana lexi hi xi lavaka. Se problem kumbe xihoxo lexi hi xi endlaka, hi lava ku kombela mara hi nga tshamangi evukoneni bya yena. A swi endlisiwi swona. Hi rhanga hi tshama vukoneni bya yena hi ku tikitiki. Se loko hi tshamile hi kota ku kombela. Hi lero ha tshama ivi hi pfumelela na marito ma yena ma tshama eka hina. Se hi kona hi nga na matimba ya ku kombela xin'wana na xin'wana. Ivi hi cinciwa hi hundzuka ti-friends ta Yesu, hi hundzuka vanghana va Yesu. A ku se ni ta mi vitana vanghana va mina se. Munghana u vitaniwa hi ku tshama. Swi lava ku tshama va ka hina. Loko ho tshama evukoneni bya Yesu, Na loko se a hi endlela leswinene, hi ta swi vona ku laha Xikwembu xi tirhile. Swi lava ku tshama. Mi nga vona mavoko lama ngo hi ta tshama, mufundhisi. Mi nga vona mavoko lama ngo hi ta tshama. Aleluya, kereke ya Hosi. Va ka hina ndyangu wu onhaka hi nkarhinyana hi ku tsandzeka ku tshama hi mhaka ya ku ku na dyandza. A ni swi tivi ku i dyandza ra njhani ri nga kona erixakeni ra ka n'wina. A ni ri tivi dyandza leri nga kona evuton'wini bya n'wina. Van'wana va na dyandza ra mali, ra humesa vukoneni na rona. Un'wana u na dyandza ra swa dyondzo, swi nga ku humesa vukoneni. Kasi rito ra Xikwembu ri loyi a lavaka vutlhari a kombele, kutani u ta nyikiwa byona. A hi tshameni. Va byeleni kwala mi ku a hi tshameni. Hambi va mi twela vurhongweni va byeleni mi ku a hi tshameni. Va byeleni ku ha tshama evukoneni bya Xikwembu. Hambi swi tika ha tshama evukoneni bya Xikwembu. U ri Yesu Kreste eka vadyondzisiwa. I vadyondzisiwa va yena. Mara u ri yini aka vadyondzisiwa? U ri tshamani kwala Yerusalema ku kondza mi kuma moya lowo kwetsima. A mi wu kumi mi nga si tshama. Mi fanele mi rhanga mi endla yini? Mi fanele ku rhanga ku tshamiwa. A ku mi ta kota ku kuma moya lowo kwetsima. Moya lowo kwetsima wu yimela toto. Tshamani Yerusalema ku kondza mi kuma toto. wa ku khongela na ku khongelela. Tshamani kwala Yerusalema ku kondza mi kuma toto wa ku hlula swiyimo. Tshamani kwala Yerusalema ku kondza mi kuma toto wa breakthrough. Swi lava ku tshama. Aleluya. Swi lava ku tshama. Munhu u lava ku cata mara a nga tshamanga. U ta cata njhani u nga tshamanga? Munhu u lava ntirho wa kahle lowu a nga ta tlhela wu sirheleriwa hi Xikwembu mara a nga tshamangi aka Xikwembu. Na ku namarhela rito a nga namarhelanga. Swi lava ku tshama. Loko hi huma la ovhenini a swi tikombi ku a hi ri ku swekiweni. A swi tikombi ku a hi ri ovhenini. Vutomi bya hina na levhele ya hina ka swa ximoya yi nga ha fani na le ku sunguleni. A swi tikombi ku ku na munhu wa nyuwani. Ku na xitina xintshwa la lexi humaka aovhenini lexi tinyiketelaka ku tshama evukoneni bya Xikwembu. Va ka hina, nchumu lowu tsandzaka ngopfu i ku tshama. Ku tshama vanhu a swi va oloveli. Ni vula vukoneni bya Xikwembu. Hi tshama erirhandzwini ra Xikwembu. Hi tshama aka tintswalo ta Xikwembu. Loko hi tshama, swin'wana swi ta endleka swa kahle. I mani a nga ta mi ninginisa? A mi chavi ku biha na kun'we. Ni twa Davhida a ku, Na hambiloko ni nga famba ehansi ka ndzhuti kumbe ekoveni wa ndzhuti wa rifu lowo chavisa, a ni chavi ku biha na kun'we, hi ku Yehovha u na mina. Swi vuriwa hi vanhu lava va nga tshama aka yena. Lava tshembaka yena ntsena. Hi famba swin'we kereke ya Hosi. Va vutiseni kwalano. Mi ngo mi tshami ni n'wina na? Mi tshami aka Yesu. Mi tshamini aka Kreste. Aleluya. Phela loko ho ta kaya hi kuma xikhigelo xa n'wina xi ri na swin'wana mi swi khigelaka lahaya ku swi mi sirhelela. I sayini yo komba ku a mi tshamangi n'wina. Loko mi ridza mukapu mi byeriwe ku wu chelanyana na swin'wana ku vanhu va ta ku chava, hi vhe hi swi vona ku a mi tshamangi. Xipachi xa n'wina loko xi na mali ku cheriwa na ndzoho ya munyu ku va nga ni tekeli lavo tekela mali. Hi vhe hi swi vona ku a mi tshamangi. I ndzoho ya yini? Mi ri na Yesu. Wu la yini munyu xikhwameni? Mi tshame ni n'wina na? Van'wana va byeriwa na ku hlamba-hlambani hi leswo karhi mi ta tekeriwa nhlokweni. Hina hi le ku hlambeni sweswi hi rito ra Xikwembu. Hi le ku basisiweni hi rito ra Xikwembu. Hi le ku hlantswiweni hi rito ra Xikwembu. Hi le ku kwetsimisiweni hi rito ra Xikwembu. Ha xuviwa hi rito ra Xikwembu. Mara swi lava vanhu lava nga ta tshama. Loko mi tshama na loko u katekisiwa u kota no yi tiva ku mikateko leyi u yi kuma kwihi. Hi mhaka ku u endle yini? U tshamile. Mo ni mi nyika xikombiso xo vava, xo vava mara mi ta xi twisisa. Loko munhu a nga tshamanga u ya fana na nhwana loyi a twanana na majaha ma fayifi ivi a biha mirini a nga ha swi tivi ku n'wana i wa mani. Se u rhanga kunene ku hi wanga na mali a nga kota ku ni hlayisa la hi ku a ni n'wi tivi ku loyi a nga yena ivi ku lumbetiwa yena yelweyo. Moni ku vavanuna vo tala va hlayisa vana vo ka va nga ri va vona mara a va swi tivi ene swa tsakisa a na ha ni swi tivi swi hlupha siku loko no swi tiva n'wina madirayivha ma swi tiva loko mo huma kaya va hleka va kuma thewula loko mo huma kaya a ni mi siyi layisense a kaya mi nghena movheni mi dirayivha mi ri free loko ku ri ku a mi swi tivi ku mi siyi layisense mi nga dirayivha mi fika na le joni mara loko se mi fanele mi vuya mi tisecha mi ku ah a ni na layisense loko mi ya joni mi fambi mi tsakile mara mo ni ku ka n'wina loko se mi kume ku mi siyi layisense kaya mi ya vuya mi nga tsakangi riendzo hinkwaro hi mhaka ya ku se mi kumi xihundla xa ku mi siyi layisense kwihi a kaya mara loko a mi nga swi tivangi a mi ta tlhela mi vuya kahle mi ku mi tiva ku layisense yi kona kwalano mi ri ha problem na loko mi vo ma-traffic mi tlhela mi nga chuhi hi ku mi tiva ku layisense yi kona se swi fana na sweswiya swa ku munhu a nga ha swi tivi ku n'wana loyi we le kwihi Hi ndlela yin'wanyana, nyiko leyi ni nga na yona yo saseka, kahle-kahle yi huma kwihi? Hi ku ni ringesile leswiya, ni ringesa na leswiya, na leswiya, na Xikwembu ni xi ringesile. Se nyiko leyi yi nga va yi huma kwihi? Kahle-kahle a ni lava ku fika kwalano. A ma ha swi tivi ku hambi i Xikwembu xi nga ni nyika, hambi hi sweswiya ni nga ha ni ya swi aravela swi nga ni nyika, hambi hi leswiya, hi mhaka ya ku vanhu a va tshamangi. Ovhenini hi dyondzisa munhu na ku tshama evukoneni bya Xikwembu. Mi nge yi twi kun'wana na kun'wana dyondzo leyi. Tshama evukoneni bya Xikwembu. Leswi mi nga tshamisa swona laha kumbe leswi mi nga ta tshamisa swona 3 days mi ri ndzeni ka oven, fambani mi ya tshamisa swona evukoneni bya Xikwembu. Famba mi ya tshamisa swona evukoneni bya Xikwembu. Aleluya! Mi tshemba Xikwembu. Mi gandzela Xikwembu. Mi dzunisa Xikwembu. Mi tirhela Xikwembu. Xikwembu xi mi ndlandlamuxa, xi mi ngetelela masiku ma ku hanya. Xikwembu mi kula. Jehovha u ri, Ni ta ku bebula u za u basa nhloko. Ni ta ku rhwala, ni ta ku tlakula. Mawaku ku rhwariwa hi Xikwembu! Mawaku ku beburiwa hi Xikwembu! Mawaku ku tlakuriwa hi Xikwembu ku kondza hi basa tinhloko! Aleluya, kereke ya Hosi! Hi rhwariwe hi Xikwembu. Hi beburiwe hi Xikwembu, hi tlakuriwe hi Xikwembu. Ku tlakuriwa lavo kota ku tshama vukoneni, ku beburiwa lavo kota ku tshama vukoneni, ku rhwaliwa lavo kota ku tshama vukoneni. Ma tiva ku na tindhawu tin'wana hi hexe hi nge swi koti ku hundza, ho beburiwa. Xikwembu xi hi hundzisa. Valala va hina loko va langusa va kuma ku mikondzo ya hina se yi va lahlekerile hi ku ku na laha hi nga fika hi beburiwa. Xikwembu xi swi vona ku laha nge hundzi na n'wi tlakula ivi ni hundza na yena. Na n'wi rhwala, na n'wi bebula se hi hundza hi ku tshama. Ni nga vona mavoko lawa ngo hi ta tshama mfundhisi vukoneni bya Xikwembu. Ah, vana ngo hi ta tshama vukoneni bya Xikwembu. Haleluya. Swi tele swo humesa vanhu evukoneni bya Xikwembu. Van'wana hi lava vula ku hatla va fuma hi ku hatlisa. U lava ku hatla a fuma. U lava ku pfuka a kuma mubedo wu tele hi mali. A rivala ku mali yo tirheliwa. You must sweat. U tirha. U swi vona ku na siku u yi kumaka u yi dya kahle hi ku u yi tirhi ku vava. Hi famba swin'we kereke ya Hosi. Mara mali leyo kuma yi ta timbedla ya chavisa leya. Ku lava ku tirhiwa. A hi tshameni evukoneni bya Xikwembu. Silivhere na nsuku i swa Yehovha. Hi lowu ndyangu wa Elimeleke na nsati wa yena na vana va yena va rhurha hi ku ku nghene ndlala. Va ya tshama tikweni leri Xikwembu xi nga va laviki ka rona. Phen'wi kwalano mi nga kona, ma swi vona ndhawu liya a xi mi lavi kona Xikwembu lahaya. A mi swi voni ku a ku fambi nchumu? A xi mi lavi kona Xikwembu lahaya. A ku lunghi nchumu. Ene n'wana se swi discover ku na la Xikwembu xi mi lavaka kona. Loko hi huma la ovhenini, Un'wana na un'wana Xikwembu a xi mi xi n'wi veki ka position ya right, position leyi Xikwembu xi n'wi lavaka aka yona. Nchumu lowu hi nge le ku kayakayeni hi wona i ku kuma ku rhandza ka Xikwembu ku xi lava yini evuton'wini bya hina. Hi famba swin'we kereke ya Hosi. Xikwembu xi hi renew miehleketo ya hina. Varhoma 12 loko mi hlaya kusukela ka verse number 2 yi ri pfuxelelani miehleketo ya n'wina hi vuntshwa yi va leya nyuwana mi pfumela ku cinciwa hi Xikwembu leswaku mi ta kota ku tiva ku rhandza ka Xikwembu. Se mhaka ya ku rhandza ka Xikwembu hi yo yi nge le ku kayakayiseni ka vanhu evuton'wini hikuva a va swi tivi ku Xikwembu xi lava yini. Swi fana na n'wana endyangwini loyi a nga na a hanyaka na vatswari lava a nga swi tivi ku vatswari lava va lava yini. U to hanya swin'wana na swin'wana. A ni vatswari a va tikombisi ku va lava yini. Mara mi kuma ku vatswari va le ku tikombiseni ku va lava yini, mara loyi va tikombisaka ka yena a nga lavi ku swi tekela nhlokweni na ku swi teka. Ma tiva loko ho tiva ku Xikwembu xi lava yini evuton'wini bya hina, hi hetile. Hi ta endla ku rhandza ka Tatana ivi Tatana a hi katekisa. Hi tshamile evukoneni bya yena. Ku hava loyi a nga ta mi ninginisa. Loko a ta mufundhisi Mabasa mi n'wi byela ku ni teki a quality decision. Ya, ni teki quality decision. Se a na a wa ha ni cinci. Decision leyi ni nga yi teka i quality. A yi feki. Swa mi swi tshamisekile. Laha ni nga kona ni tshame evukoneni bya Xikwembu. La misava mi nge le kusuhi na wena. Mi ngo hina ha ha suseki vukoneni bya Xikwembu hi tshamile. Ha byela mi va byela mi ngo mina ni tshamile vukoneni bya Xikwembu. Mi ngo a na ha suseki. Ni le vukoneni bya Xikwembu. Mi ngo dzima timitsu evukoneni bya Xikwembu. Dzima timitsu ematimbeni ma Xikwembu. Dzima timitsu erirhandzwini ra Xikwembu. Xikwembu xi ta ku katekisa. A hi beleni hosi ya hina mavoko. Ndzi ta tshama hansi ka ngati no ri teke ngi na swi kota no yimbelela hansi ka ngati ndzi ta tshama hansi ka ngati mina Ndzi ta tshama ndzi ta tshama hansi ka ngati ndzi ta tshama hansi ka ngati oh ndzi ta tshama hansi ka ngati mina Ximero ti fika ndzi ta tshama hansi ka ngati ndzi ta tshama hansi ka ngati ndzi ta tshama hansi ka ngati mina maxangu ma fika ndzi ta tshama hansi ka ngati ndzi ta tshama hansi ka ngati Ndzi ta tshama ndzi ta tshama hansi ka ngati mina swi swi fika ndzi ta tshama hansi ka ngati Ndzi ta tshama ndzi ta tshama hansi ka ngati Ndzi ta tshama ndzi ta tshama hansi ka ngati mina ndlala yi fika ndzi ta tshama hansi ka ngati Ndzi ta tshama tshama hansi ka ngati Ndzi ta tshama ndzi ta tshama hansi ka ngati mina mafu ma fika ndzi ta tshama hansi ka ngati Ndzi ta tshama ndzi ta tshama hansi ka ngati Ndzi ta tshama ndzi ta tshama hansi ka ngati mina Haleluya. Loko ni ku ni rhikhoda ni va ni ku ni sendela vamakwerhu lava nge le ka prayer oven va ri kule na hina amen mara laha ni nga ta va ka ni nga va hupi i sesi remind a lava ni ta va sendela va hi nyiki 500 ni lwa hi matimba ku a ti fiki ti-message na vo va hlaya va va yingisela va kha va khongela lava nga kona swi lava ku tshama kahle kahle n'wini kahle a mi na problem a ko xota ku mi tshama ntsena a vukoneni bya Xikwembu va yengana nsati na nuna vanhu vakulukumba va va ri vakulu n'wi na vana vakulu va suka a vukoneni bya Xikwembu va languse kwala mi mara kusuka na n'wina na mara kusuka na n'wina phe ku na vanhu van'wana lava a kerekeni se hi mi vona ku mi ri tiphuphu ma yi vo phuphu leyi loko hi yi susa lwangu ri sa ri nga ha khigeteriwangi kahle mi hundzuka tiphuphu se kusuka na n'wina swi lava ku tshama ene munhu loyi a humaka vukoneni bya xikwembu u twista na tivhese so a lahlekisa lava nge se tshamaka va ta kerekeni a ti ba hi ndlela yin'wanyani so mi swi vona ku ya se u le ku lahlekiseni ka vanhu u ti endla tisu ta yena mara ti tlherisa vanhu a hi yimeni minenge ya hina naswo ku nga vo vanhu va ku langutisini kasi va tlheli bya pfundla vanhu kasi byi phahile vo tle bya pfundla na ku mi ya wisa nyana loko ri reto na swo va ni ri twini loko ri tibamba titwaleni mara lava ya ya khongela hansi ka xikwembu aleluya kereke ya hosi yi kona kereke exikarhi ka hina lava ya khongela ehansi ka xikhongelo loko hi tshama ka yena na matimu ya yena ma tshama ka hina swa yena. A hi dyondzeni aka Nahumi na Elimeleke nuna wa yena na leswi va nga hlangana na swona vuton'wini. Ku ndlala yi nga hi rhurhisi. Amen. Ndlala yi le swakudyeni ntsena. Ku na tindlala to hambanahambana. Yi nga hi humesi evukoneni bya Xikwembu. Un'wana u na ndlala ya ntirho. Ma swi twisisa? U na ndlela ya yini? Mara laha fanelaka a nghena manejara yi ku rhanga u rhandzana na mina u ta kuma tiko. Se hi ku ndlala yi kona ya tiko u tinyikela tanihi mhamba leyi hanyaka mara u kuma ku se vukoneni u humile na loko hi ku ya maka ma tirha kahle a swi famba kahle mi ku mara ku tlhela ku ku haleleni hi kuma swi va ku mu kumisi ku yini mu kumile mara wu mu humesi evukoneni bya Xikwembu hikuva ku ri na ndlala ya tiko a no mi nyika xikombiso kwalano swin'wana n'wina mi ta swi vona ku ya mahlweni ku hi te tindlala ti hambene swi tele leswi nga mi phasaku swi mi humesa evukoneni bya Xikwembu U huma kwalaho u fanele hi loko u ri a wu ri ku beni ka piki a ku se piki yin'we ku u ba golidi yi vonaka u huma vukoneni bya Xikwembu kwalaho u fanele u ba piki yo hetelela golidi yi vonaka ivi van'wana lava nga tshama vukoneni bya Xikwembu va fika va teka piki yeliya u ba hi yona a ba kan'we golidi yi vonaka a teka a ya kaya u hlamala kasi va nga va swi kumisa ku yini kasi a swi le swa wena u yo famba u swi siya hi ku huma vukoneni bya Xikwembu u tirhe malembe lamo tala mfundhisi Maxava u nga humi vukoneni bya Xikwembu kwala u humaka u tlhelela back to zero u zama ku lava ku bubabuba ku gonya xitepisi u fika lomu a wu ri kona u kuma ku swa tsana a swa ha endli Hi ku switepisi leswa leadership swi ya na hi vanhu lava nga khomelela xitepisi ku ku khomeleli vanhu va njhani. Loko u ku u gonya tanihi lidara maxava van'wani va pfa va xi ninginisa xitepisi va ku hi ta ku wisa phela u ri le henhla le. Se vanhu lava nga khomelela xitepisi ku fanele ku va ku ri vanhu va right. Se loko mi khomelele xitepisi mi fika le henhla le ivi ni fika ni huma vukoneni bya Xikwembu mi nga kuma ku vukona bya vanhu vo fana na n'wi vo kota ku khomelela xitepisi ku ni tlhela ni gonya mi kuma ku a na ha va kumi muxaka luwa na zama ku gonya xitepisi xo sungula na xa vumbirhi mara lavo khomelela xitepisi a na ha va kumi vo fana lava va nga ni khomelelela xitepisi ku sunguleni se mhaka yikulukumba i ku tshama evukoneni bya Xikwembu. Lava hi teka risimu hi ya yimbelela hi ya khongela hansi ka rito leri hi ku Xikwembu ni pfuni ni tshama evukoneni bya wena. Swi nga tikomba ku ri na ndlala, xiyimo xi nga ri kahle, swilo swi nga tshamisekangi, swa timali swi voyamile, graph yi voyame ku voyama, mara ni pfuni ni tshama ni nga tikumi ni rhurheli etikweni ra Mowabu, la wena a Mowabu u nga ku laviki. Hi mhaka ya ku swin'wana a swi le ku fambeni kahle vukatini, hi mhaka ya ku swin'wana a swi fambi kahle ntirhweni, hi mhaka ya ku swin'wana a swi fambi kahle exikolweni, ni pfuni ni tshama. A hi yimbeleleni hi ya khongela. I'm gonna stay right under the blood. I'm gonna stay right